Ndagi. Ibwere. Ndagi. Ibwere. Dzina langa ndine Sekelani kufa kwina. Ndipo saini ya dzina langa ndi imeneyi. Dzina langa ndine Esther Hara. Ndipo saini ya dzina langa ndi imeneyi. Ndipo tikupatsirani pologalamu yatsopano yotchedwa tiwerenge muchiyankhulo chogwiritsa ntchito manja. Pologalamuyi ikukufikani kuchokera ku bungwe la Malawi National Association of the Deaf MANAD ndi thandizo lochokera ku bungwe la All Children Leading ACR. Lero tiwerenga nkhani ziwiri zosangalatsa kwa ophunzira a m'makalasi ang'onoang'ono a ku purayimale komanso wina aliyense. Poyamba tiphunzira mawu atsopano komanso masaini ake. Kodi mwakonzeka? Chibasi cha bulu. Mawu atsopano. Kukwera. K U K W E L A. Kukwera. Phokoso. P H O K O S O. Phokoso. Yunifolomu. Y U N I F O L O M U. Yunifolomu. Basi. Bu A S I. Basi. Mudzi. M U D Z I. Mudzi. Siteji. S I T A G I. Siteji ya bulu. Y A B U L U U. Ya bulu. Taphunzira mawu atsopano ndi masaini atsopano mu nkhani yathu yoyamba. Inu liwu ndi saini yomwe yakusangalatsani ndi iti? Ndaphunzira saini ya liwu loti m u d z i, mudzi, ndipo ndili ndi chidwi kuti ndione chomwe chichitike mu nkhaniyi. Chabwino, tiyeni tipitilize pologalamu yathu poonera nkhani ikubwerayi. Koma musayiwale kuti pali mafunso pa mapeto ake. Mudzi wa Ebei mumadutsa basi imodzi yokha. Inali yayikulu ya mtundu wa buluwu. Inali yaphokoso kwambiri. Mawa tipita ku tawuni, anatero amayi a Ebei. Tikagula yunifolomu yako. Ebei anasangalala kwambiri. Adzakwera basi yayikulu ya buluwu. Usiku umenewo Ebei sanagone. Amayi ake atabwera kudzamudzutsa, Ebei anali atavala kale. Ebei ndi amayi ake anayenda kupita kokwerera basi. Anayidikira basi yayikulu ya buluwu ija, koma basi sinafike. Anthu ena anafika pokwerera basi. Anadandaula chifukwa basi inachedwa. Basi ifika nthawi yanji? Anafunsa motero. Ebei anadandaula. Sitipita ku tawuni, anaganiza choncho. Sindikhala ndi yunifolomu yatsopano. Anthu ena anatopa kudikira ndikubwerera ku nyumba kwawo. Ebei analira. Samafuna kubwerera ku nyumba. Tidikirabe, anatero mayi ake. Mwadzidzidzi anamva phokoso. Anaona fumbi mmwamba. Basi ija imabwera. Koma sinali basi ya buluwu. Sinalinso basi yayikulu. Inali basi yofiira komanso yaying'ono. Anthu sanafune kukwera basi imeneyi. Kwerani, kwerani, anakuwa woyendetsa basi. Tachedwa kwambiri lero, anatero. Ebei ndi mayi ake anali oyamba kukwera. Kenako ena onse anakwera basi yofiira yaying'ono ija. Ebei amaona kunja kudzera pa zenera. Anaona anthu ambiri pokwerera basi paja. Anthu ena ambirinso Anathamangira basi ija, koma anachedwa kwambiri. Basi yofiira ija inali itadzaza, inanyamuka kupita ku tawuni. Basi ya bulu yayikulu ija ili kuti? Anafunsa amayi a Ebei. Yawonongeka, anayankha woyendesa basi uja. Tikuyikonza, ibwera mawa. Ebei sanasamale za mtundu wa basi, sanasamale za kukula kwa basi. Basiyi imapita ku tawuni. Mafunso. Funso loyamba: Kodi ndi basi ya mtundu wanji yomwe anthu amadikira pa siteji kuti idutse? Funso lachiwiri: Kodi Ebei ndi mayi ake akupita ku tawuni kukagula chani? Funso lachitatu: Kodi anthu amadandaula chiyani pa siteji? Funso lachinayi: Kodi anthu anakwera basi ya mtundu uti? Funso lachisanu: Kodi basi ya buluwu inakhala ku tawuni chifukwa chiyani? Tamaliza nkhani yathu yoyamba. Ndikukhulupirira mwasangalala nayo. Ndikugwirizana nawe. Inali nkhani yosangalatsa kwambiri komanso mafunso anali abwino zedi. Tiyeni tionere nkhani yachiwiri. Mwakonzeka? Chirwa amakonda kuthandiza. Mawu atsopano. Miyala. M I Y A L A. Miyala. Mtengo. M T A N G O. Mtengo. Nthochi. N T H O K H I. Nthochi. Nyumba. N Y U M B A. Nyumba. Agogo. A. G. O. G. O. Agogo. Chipinda chogona. K. H. I. P. I. N. D. A. K. H. O. G. O. N. A. Chipinda chogona. Foni. F. O. N. I. Foni. Kabati. K. A. B. A. T. I. Kabati. Mwetulira. M. W. A. T. U. L. I. R. A. Mwetulira. Mwaphunzirapo liwu ndi saini iliyonse yatsopano? Tiyeni tione ngati mungawakumbukire mu nkhaniyi. Dikirani, musayiwale kuti pali mafunso pa mapeto ake. Sangalalani. Chirwa anakhala pansi pa mtengo. Amaseweretsa timiyala. Chirwa! Agogo ake akazi anayitana. Ndikufuna undithandize, anatero. Chirwa anamwetulira ndi kuponya timiyala tija kotero. Chirwa amakonda kuthandiza anthu. Ndikubwera, anatero. Foni ya agogo yasowa. Agogo anati, chonde ndithandize kufuna foni yanga. Chirwa anakondwera kuti athandize kuyang'ana foni. Chirwa anayang'ana mu kabati. Sanayipezemo. Chirwa anayang'ana mu chipinda chochezera. Sanayipezemonso. Chirwa anayang'ana mu chipinda chogona. Sinapezekemo. Chirwa anapita kunja kwa nyumba. Foni ija anayipeza ili mu beseni. Chirwa ananyamula foni ija. Anayipereka kwa agogo ake aja. Beseni ndi lotsukira zipatso osati foni, anaseka Chirwa. Agogo ake anasekanso kenako anati, zikomo Chirwa. Agogo anamupatsa Chirwa nthochi ziwiri zakupsa. Chirwa anati, zikomo agogo. Anatsuka nthochi zija mu beseni ndikuwapatsanso agogo ake imodzi kuti adye. Mafunso. Funso loyamba. Kodi Chirwa pansi pa mtengo amatanipo? Funso lachiwiri. Agogo aakazi anamuyitana Chirwa kuti awathandize chani? Funso lachitatu. Chirwa anayipeza kuti foni? Funso lachinayi. Agogo anamupatsa Chirwa nthochi zingati? Funso lachisanu. Chirwa adatsuka nthochi muchani asanadye? Nkhani yokoma kwa basi. Mukuona bwanji? Eya! Chirwa anathandizadi agogo ake. Zoona, anayesetsa kuyisaka foni mpaka anayipeza. Imeneyo inali nkhani yathu yotsiriza mtsiku la lero.